Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv coj peb mus saib lub qhov tsua no. Nyob rau lub qhov tsua no lawv hu hais tias qhov tsua Nyav no yom. Lawv hais tias thaum ub Nyav los nyob rau lub qhov tsua no na, es Nyav los nyob rau hauv lub qhov tsua no los nkaum rau lub qhov tsua no es tawm los mus tom neeg no yom. Tab sis mas xyov dag tiag lawv hais ntawd, pab vaj xaj lawv hais ntawd, vas nas qhab lis lawv hais ntawd yom, hais tias thaum ub Nyav tau los nkaum nyob rau hauv qhov tsua no es tau los noj neeg, nqa neeg coj los noj rau hauv qhov tsua no yom. Peb mus saib ua ke hais tias lub qhov tsua no zoo li cas na. Tam sim no kuj muaj nam thoob thiauj los ua si rau lub qhov tsua no coob kawg nkaus li thiab, vim tias nws yog lub qhov tsua uas tob thiab ntev kawg nkaus, mus pab mam li 20 nas this mas thiaj mus tshab lub qhov tsua no na. Tab sis mas ntshe kuv xov tooj yuav tsis tau thaij kom txog 20 nas this, thaij me ntsis rau peb saib xwb. Deb kawg nkaus li lub qhov tsua no mas ua ntej mus tshab puag sab tod mas siv sij hawm ntev kawg nkaus na. Tam sim no lawv kuj coj fais, coj taws fais coj los qhov tsua no rau cov nam thoob thiauj los ncig ua si lawm yom. Thaum ub mas lawv tias qhov tsua Nyav uas muaj Nyav los nyob hauv no, es Nyav tau los com tom tib neeg coj mus noj rau hauv no lawm no yom. Tab sis mas kuj tsis paub hais tias yog dag tiag, tsuas yog pab vaj xaj los sis tias vas nas qhab lis lawv hais ntawd xwb. Tab sis tam sim no lawv kuj muab ua ib qho chaw thoob thiauj xws li hais tias muab fais fab coj los tso rau hauv no zoo nkauj kawg thiab, peb mus saib ua ke tias muaj dab tsi thiab dab tsi yom. Nyob rau ntawm qhov ntawm no lawv hais tias yog ib co pob zeb ntxhw no, tab sis mas kuj tsis paub hais tias yog pob zeb ntxhw yog pob zeb dab tsi. Nyob li tus me nyuam yaus ntawm no nws yuav yog tus uas qhia txog lub qhov tsua no rau peb txhua tus na, vim nws tau kawm paub txog lub qhov tsua no ntau heev. Sab tim no lawv hais tias pob zeb ntxhw no, tab sis tsis paub tias pob zeb dab tsi, pob zeb ntxhw. Peb mus ncig ua si saib hais tias cov lub qhov tsua no deb npaum li cas yom. Tab sis mas muaj tej qho kuv yuav thaij tsis tau vim hais tias tej qho mus nyuaj nyuaj ces kuv xov tooj tuav tsis tau ntawv tes ces kuv thaij tsis tau. Peb mus saib ua ke tias lub qhov tsua no nws zoo li cas. Lawv kuj cab teeb liab teeb ntsuab teeb daj teeb dawb coj los tso hauv no ua tau zoo nkauj kawg thiab. Tej qho lawv kuj muab kho ua kev zoo lawm. Cov pob zeb tim no lawv hais tias pob zeb caub nyeej caub npau no, tab sis kuv twb tsis paub tias yog caub nyeej caub npau li cas yom. Muaj ib tug me nyuam tub nyob ntawm no nws qhia hais tias yog pob zeb uas nraug vauv thiab nkauj nyab no yom, ces kuv twb tsis paub thiab lawv hais ntawd. Cov pob zeb sab tim no los tias pob zeb nkauj nyab thiab nraug vauv no na, es cov peb thaij sab tim no na. Tab sis mas xyov twb tsis pom ua nkauj nyab nraug vauv thiab. Peb mus saib tuaj. Thaum ub Nyav los nkaum rau hauv no, lawv hais tias Nyav tau los tom tib neeg Nplog coj mus noj rau hauv qhov tsua no. Ces tom qab cov neeg uas lawv muaj peev xwm muab cov Nyav tua ces tuaj muab Nyav caum tawm qhov tsua no mus lawm no. Ces lawv thiaj dhau ntau txheej ntau tiam los lub qhov tsua no ces lawv mam li los ua chaw thoob thiauj rau qhov no. Lawv hais tias cov phab pob zeb sab tim no yog cov pob zeb ntxhw thiab pob zeb sib hlub no. Kuv twb tsis paub lub qhov mais lawv hais cas, ib nyuag me nyuam tub nyob ntawm no yom, a thib pais tias cov pob zeb sab tim no mas yog pob zeb sib hlub thiab pob zeb ntxhw. Ces peb kuj mus tuaj ntxiv mus rau sab tod. Ua ntej mus tshab lub qhov tsua no mas mus deb kawg nkaus na, peb twb tuaj ntev kawg nkaus li os, tab sis mas kuv yeej thaij tsis tag, kuv thaij tej qho me xwb na. Hais tias pob zeb caub nyeej caub npau no, cov pob zeb no tab sis kuv twb tsis paub tias pob zeb caub nyeej caub npau yog dab tsi thiab. Yog muab pe lus Hmoob ces hais tias pob zeb nraug vauv thiab nkauj nyab no, cov pob zeb no pheej hais ntawd. Ces peb mus, tej qho no lawv kuj muab kho ua kev zoo zoo lawm tab sis mas tej qho kev tseem phem phem kawg nkaus li ntag. Ua ntej nkag tshab sab tod mas sab kawg nkaus. Pob zeb ntxhw cov no, tej tus ntxhw no twb tsis zoo na tab sis mas lawv tias pob zeb ntxhw no. Ces thiab no ces Sab tim no ces pob zeb ntxhw li pob zeb ntxhw xwb na. Ib niag me nyuam yaus nws yog tus kaib nam thiauj nyob rau hauv lub qhov tsua no yom, nws tus kawm paub txog lub qhov tsua no, ces nws yeej coj neeg coj los a thib npais rau lub qhov tsua no na. Tab sis tus me nyuam yaus ntawd mas kuv tsis nco qab thaij lawm vim tias thaum lub sij hawm thaij ntawd ces neeg coob coob sib txhawv pes daws, tus me nyuam yaus ntawd nyob tau tom hauv ntej ces tsis khoom thaij nws. Neeg coob npaum no sib txhawv pes daws ces thaij tsis tau nws los, tab sis mas tus me nyuam yaus ntawd nws muaj 15 xyoos lawm, nws los a thib npais lub qhov tsua no, nws qhia txog qhov tsua no hais tias yog dab tsi dab tsi yom. Nws tias cov pob zeb tim no yog pob zeb ntxhw thiab pob zeb nkauj nyab nraug vauv no, tab sis kuv twb tsis paub thiab xyov nws hais dab tsi ntawd. Nkauj nyab nraug vauv, pob zeb nkauj nyab nraug vauv. Yog tus me nyuam ntawd nws hais ntawd. Cov nyoog cov npau ne. Tsis yog, nws hais tias pob zeb cov nyoog cov npau no na, nws hais ntawd ces hais tsis nkauj nyab nraug vauv, yog muab txhais lus Hmoob cov nyoog cov npau. Peb nkag mus rau hauv lawm. Tib no mas qhov no tsis muaj fais, nkag nyuj kawg nkaus li. Ti ti, pob zeb tais kev tab khoob kiag hauv lub cev nkaus mas nkag nyuj tiag tiag. Los txog qhov no mas ua pa nyuaj tshaj plaws, ua pa tsis haum li no, lub qhov tsua no mas yog nws tsis muaj oxygen txaus los qhov no yam khoob me dhau ces oxygen tsis txaus pes tsawg. Sab tiag tiag, nkag tshab sab saud mas sab tod mas nws ua ib qho nyuj kawg nkaus li. Txog no ces rov qab muaj fais thiab. Ho thib no peb los saib rau lub qhov ntawm no, ntawm lub qhov ntawm no mas nws yog lub qhov uas thaum ub lawv tias nyav tau noj tib neeg ces nyav muab cov pob txha coj pov rau lub qhov no. Ces yeej muaj cov pob txha nyob hauv lub qhov no thiab, tab sis mas kuv tsis paub tias xyov yog pob txha neeg los pob txha tsiaj, tab sis lawv ntseeg hais tias pob txha neeg no yom. Ces lawv yeej tseem muab zaub mov thiab muab dej pov mus rau hauv, lawv teev hawm, muab nyiaj txiag pov mus rau hauv na. Tab sis nws tob tob ces peb pom tsis tseeb, muaj ib co nyiaj thiab ib co zaub mov lawv niaj hnub pov rau hauv na. Nas thoob thiauj tuaj ces lawv yeej pov zaub mov thiab pov nyiaj txiag mus rau lub qhov no tas li na. Tej qho nws kuj ua tau kev zoo tab sis mas tej qho mas nws yog ib qho kev phem thiab tsis muaj theem ntaiv li, koj tsis muaj chaw tuav mas nkag mus mas zawg poog zawg poog tas li. Qhov no nkag nyuj tiag tiag. Haum kiag yus mus ua ntsais thiaj haum, koj tsis mus ua ntsais ces yeej tsis haum. Tshab lauj, tshab plaws sab tom no lawm. Es kuv coj peb los saib no xwb, lub qhov tsua no nws kuj los deb heev los tab sis mas kuv thaij tsis tag vim tias tej qho mus nyuaj nyuaj ces yog kuv thaij ces kuv los tsis tau lawm. Kuv tsum muab xov tooj cia mas nkag ua nyuj nkag los mas thiaj thaij thiaj los tau yom. Ces tej qho ntawd kuv thaij tsis tau na. Tab sis mas peb yeej los deb heev los, los li pab mas 20 nas this mas los tshab sab tom no. Es ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg, peb los saib xaus li no xwb, daim video no ces los tag li no xwb, peb mam sib ntsib rau daim video no yog daim peb thaij hnub no na.